Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Нимысьтыз саклык экономикалы. Элькун бюджет валтӥсь кулэяськонъёсты лыдэ басьтыса кутӥськыны кулэ, вераз Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь Александр Бречалов. Выль кивалтӥсен элькун тӧрлыкез тодматӥз Владимир Путинлэн Приволжск федерал округъя оскем муртэз. Михаил Бабич пумиськонлэн кутсконаз ик пусйиз элькунын та дырлы кылдэм югдурез. Воштӥськонъёслэн мугъёсыз трос. Со Александр Соловьёвлэн взятка басьтэменыз гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Это не единственная проблема. Вы знаете, что целый ряд вопросов социально-экономического характера требует серьёзной перенастройки нашей работы. Внутриполитическая ситуация в регионе, по сути дела, вышла из-под контроля главы региона. Многочисленные конфликты с местным самоуправлением, снижение рейтинга главы региона за 2 года почти на 23%, возросший государственный долг. Государственный долг сегодня составляет 96% от собственных доходов республики. По шести позициям не выполнены указы президента по заработной плате бюджетников. Ну и так далее. Кылдэм югдурез калыклы валэктыны курыса, Михаил Бабич вазиськиз парламентлы. Ӵапак депутатъёсын но ёрос кивалтӥсьёсын нырысь пумиськыны малпа Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь Александр Бречалов но. Со бӧрсьы ини вераськон мыноз ужан радлык сярысь. Но одно быдэстоно ужпумъёс пӧлын Россия азьмуртлэн куартолэзе пусъем куронъёсыз. Соин ӵош пумиськонын пусъемын вал Удмуртилэн луонлыкъёсыз сярысь но. Нырысь ик со гурт удыс. Михаил Бабич пусйиз, та ӧр Удмуртия понна одӥгез кужмоез луэ. Выль кивалтӥсез журналистъёс юатэк ӧз кельтэ воштӥськонъёс сярысь но. Кинъёсыз туадӟе бордаз. Я уверен, что здесь работают профессиональные люди. Здесь такой высокий кадровый человеческий потенциал. И если вы посмотрите, так сказать, мой путь жизненный, я не тащу с собой людей, знаете, по 25 лет. Вот. Принцип один: работать должны лучшие люди и эффективные. Вот, всё будет строиться вокруг этого. С каждым человеком, кто сейчас работает в правительстве, мы будем работать, естественно, опять же, в третий раз подчеркну, с ориентиром на эффективность. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ватсалом на, Александр Бречалов Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъяны огдырлы быръён нуналозь юнматэмын. Нош ку куара сётэмы, тодмо луыны кулэ 25-тӥ оштолэзе. Соку ортчоз Элькун парламентлэн сессиез. Та юан эскеронъёсыз пӧлы пыртэмын ӧвӧл на, но президиумлэн кенешонэз ортчоз 13-тӥ оштолэзе. Отын ик повесткае воштонъёс но пыртэмын луыны быгатозы. Толэзьлэсь кӧня ке тросгес кылемын «Единая Россия» партилэн праймериз ортчытон дорозяз. Та дырлы 150 кандидатъёс мандат басьтӥзы ини. Соос Элькун парламентэ быръёнъёсы пыриськон понна вожвылъяськозы. Праймериз, мукет сямен вераса, югдурез чаклан понна ортчытӥськись куара сётон. «Единая Россия» партилэн улосвылэ ёзэз сое 28-тӥ куартолэзе радъя. Шаерын 241 участок ужалоз. Вань куара сётон интыосты басьтоно ке, со 20 процентэз луэ. Праймеризэ пыриськон понна 150 куриськон сётэмын ни, но лыдпус йылэ. Нуналлы быдэ сямен куинь-ньыль выль кандидат регистрациез ортче. Чакламъёсъя, нырысь валысь куара сётонэ вань быръисьёс пӧлысь ог 10 процентэз пыриськозы. Куара сётон участокъёсъя ивортон басьтыны луоз интернетысь. Праймеризлэн йылпумъянъёсыз кутӥськозы Кун Кенеше депутатэ кандидатъёсты ӵектон понна. Пуэд висён но грипп элькунамы вормемын шуыны луоз. Та арня куспын грипп диагноз пуктэмын 11 адямилы. Кылем арняен ӵошатыса, со кык поллы ичигес. Чер пусъемын Кез, Красногорье ёросъёсын, Ижкарын но Можгалан. Чигнаны кутскизы пуэд висёнъёс но. Та дырлы ОРВИ диагноз пуктэмъёс пӧлын 11 сюрс адями. Ӝынэз со Ижкарын улӥсьёс. Ӧнерчиос пусъё, сюлмаськытӥсь югдур кылемын на куать ёросъёсын. Со Балезино, Дэри, Кизнер, Пичи Пурга, Кияса но Камбарка. Отын та дырлы ОРВИен курадӟисьёс тужгес но трос. Электрон тамак огшоры кыскон тамакен оградын. Таӵе кичӧлтонэн потыны малпа Элькун парламент Россия Кун Дума азе. Ӵектон кутэмын луиз ке, вейперъёслы куронъёс но чурыталозы. Кӧня ке ар куспын электрон тамакен туж трос адями тунсыкъяськыны кутскиз. Со тазалыклы кышкытлык уг вайы шуисьёс но ӧжыт ӧй вал. Парламентысь тазалыкез утёнъя ӧриын пусъё, вейпъёслы лэсьтӥськись суретъёсын 40-лэсь ятыр канцерогенъёс. Ваньзы соос тазалыклы кышкытлык вайо. Та дырлы 10-лэсь ятыр кунъёсын соосын вузкарыны лэземын ӧвӧл. Кат кутоно дорамы но. Элькун депутатъёс ӵектосэн потыны малпало Кун Думае. Одӥг батарейка ярантэм каре 20 квадрат метр музъемез, верало ӧнерчиос. Отын туж трос тазалыклы кышкытлык вайись металлъёс: ртуть, литий, свинец. Ваньзэ тае лыдэ басьтыса, Шаркан черкогуртын улӥсьёс батарейкаосты но дыкужымез утись лампочкаосты ни нимысьтыз контейнеръёсы люканы кутскизы. Инкуазез, соин ӵош тазалыкез утён ужрадъёс татын сяме пыӵамын ни. Ӵемысь кичӧлтӥсьёс луо инкуазья Шаркан паркысь ӧнерчиос. Батарейкаосты люкан акция Шаркан черкогуртын толэзь ӵоже мынэ ини. Ужаны ярасьтэм арбериез Шарканын улӥсьёс вузкаронниосын, кивалтон юртъёсын, нылпи садъёсын но школаосын интыям контейнеръёсы ваё. Ужрадэ мыло-кыдо пырисько нылпиос но, быдэ вуэмъёс но. Калык татчы вайылэ, милям отын, кызьы, уж сьӧрамы контейнеръёслы, ми отчы сое люкаськом, со ульчаын уг сылы, потому что со пилиськыны может. Со милям калык вае ке, ми сое кутском и сразу контейнере замок вылэ ӵугаськом. Нош Шаркан нимам инкуазь паркын экологиез утёнъя ужрадъёс быдэс ар ӵоже кыстӥсько. Куд-огез ёрослы гинэ ӧвӧл, быдэс элькунлы чакламын. «Зелёный марш» ӵектосэ быдэс шаерысь школаос пыриськозы. Шарканысь покчиосты азьло сямен ик инкуазез яратыны-валаны дышетозы «Экологическая поляна» программа чотын. Азьланьтӥськозы писпуослы сӥзем «Дерево жизни» нимо урокъёс. Чакламын экскурсиос но. Отын пиналъёс шаерамы улӥсь пӧйшуръёсын, тылобурдоосын но сяськаосын тодматскозы. Соос отысь адӟо, кыӵе кызьпуос асьмелэн будо, кыӵе сяськаос будо асьмелэн, кызьы соосты ӵошатыны. Тани трос занятиос ветлӥсько ке, урокъёс нуисько, малы ке милям асьме пиналъёс тросгес тодо писпуосты, пӧйшуръёсты, тылобурдоосты, кудъёсыз уло мукет азьын, не асьмелэн элькунын, а кытын ке мукет континентъёсын. Татын 2010-тӥ арысен ужа «Экорегион» нимо ӵектос. Со шаерысь семьяослы чакламын. Тулыспалысен инвожоозь соос экологиен герӟаськем конкурсъёсы вуыло. Пырисько викторинаосы, пӧртэм пумо видеоадӟытонъёсты келяло. Нырысетӥосаз семьязы сярысь, бӧрысь инкуазез утён ужъёссы сярысь верало. Инкуазез утёнлы мед потоз семьяысь. Уз ведь пинал дышы инкуазез яратыны, если со уз адӟы мамезлэсь, папаезлэсь, кызьы сое утялтоно, кызьы сое яратоно. Соин ик трос мероприятиос ортчо семьяосын. Таяз аре асьмелэн проектамы, милям проектамы, кудӥз нимаське «Экорегион», пырисько 22 семья тямыс районысь. Видеоадӟытонъёс тунсыко но, соин ӵош туж сюлмаськытӥсь ужпумъёсты но ӝуто. Кылсярысь, Кезын улӥсьёс Горд книгае пыртэм ёросазы будӥсь венерин башмачок сяськаез утемзы сярысь веразы. 2015-тӥ арын сяська будон нюлэсэз кораны малпамын вал. Интыез быдэс ёросэн утизы. Семьяос ужъёссы сярысь огазе люкаськыса верасько. Тужгес вылӥ дунъям ужез быдэстэмъёс кузьымъёс уто. Анастасия Тутаева, Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым ожысь куараос. Вормон нуналлы сӥзьыса «Мынам Удмуртие» радиоын фронтысь гожтэтъёсъя аудиороликъёс кылдытэмын луозы. Тӥ но утиськоды ке Быдӟым ожысь ивортонъёсты, вазиське дорамы. Чуръёс радиотулкымъёсын чузъяськозы. Та вакыт нош уже кутӥськозы йӧскалык лыдӟиськонниын утиськись ужкагазъёс. Йӧскалык лыдӟиськонниын кӧня ке сю тупатъям но выльдэм гожтэтъёслэн копиоссы возисько. Соос пӧлын трос удмурт кылын гожъямъёсыз но. Пӧртэм ёросъёсысь, улосъёсысь, котькудӥзлэн аслаз историез, гожъяськон-вераськон амалэз, малпанъёсыз, вормонэз матыктон пумысен мылкыдъёсыз. Та гожтэтъёс пыр, соосты лыдӟыса, зэмзэ но яркыт сурет кылдэ син азе, шуомы, кыӵе сюлмаськонъёсын, кыӵе куректонъёсын, мар пыр потэмын ожгарчиос и туала будӥсь пиналъёс та гожтэтъёсты кылзыса, мукет синмын оло учкыны кутскозы со ортчем аръёс шоры. Эгра ёросын сӧсыръёслэн спорт фестивальзылы дасяськонъя оргкомитет люкаськылӥз. Ӵошатсконъёс куартолэзе ортчозы. Отчы бускель ёросъёсысь но командаос лыктозы. Эграос бадӟым спорт вожвылъяськонъёсты ялан ортчытъяло, нош таӵе фестивалез нырысьсэ радъяло. Та ужрадэ пыриськозы милям бускельёсмы Балезиноысь, Глазовысь, Глазовский районысь, Кезъёс вуозы, бускельёс, кудъёсыз сӧсыръёс выро спортэн. Лыктыны кулэ ми дыне тямыс команда, ыбылӥськозы соос, дартсэн вырозы, шахматы, но соослэн ещё луозы на настольные спортивные игры. Ижкарын субботникъёс туэ азьло аръёсы сямен ик оштолэзьысен кутскозы. Утялтскон ужъёсты 15-тӥ, 22-тӥ но 29-тӥ оштолэзе ортчытыны чакламын. Нош куазь сётӥз ке, котырез чылкытатыны та кӧснуналэ, 8-тӥ оштолэзе, потозы ни. Котьку сямен ик, ужан тӥрлык но жуг-жаг тырон пуйёс Ижкарын улӥсьёслы сётэмын луозы. Люкам сӥльёез машинаен поттылон понна ужъюртъёслы талонъёс дасямын. Ижкар администрациын валэктӥзы: таяз аре нимысьтыз саклык висъялозы тымет ярдурлэсь выль люкетсэ утялтонлы. Со Песочной урам бордысен кутске. Гужем отын уно калыкен бадӟым уж ортчытыны малпало. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.